Hello everybody, in this video we will talk about love. ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ໃນວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະມາເວົ້າກ່ຽວກັບຄວາມຮັກ. Let's go. I don't want to lose you. ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເສຍເຈົ້າໄປ. I don't want to lose you. I don't want to live alone. ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຢູ່ຄົນດຽວ. I don't want to live alone. I can't forget you. ຂ້ອຍລືມເຈົ້າບໍ່ໄດ້. I can't forget you. Can come back. ກັບມາໄດ້ບໍ່? Can come back. I'm still waiting for you. ຂ້ອຍຍັງຖ້າເຈົ້າຢູ່. I'm still waiting for you. We met accidentally. ເຮົາພົບກັນໂດຍບັງເອີນ. We met accidentally. It's a accidentally. ມັນເປັນເລື່ອງບັງເອີນ. It's a accidentally. ຂໍອະທິບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ປະໂຫຍກນີ້ເປັນຫຍັງເຮົາບໍ່ເວົ້າ It's a accidentally? ກໍຍ້ອນວ່າເຈົ້າຂອງພາສາ ຫຼື ຄົນຕ່າງປະເທດເຂົາເຈົ້າເວົ້າວ່າ It's a accidentally ມັນເປັນການເວົ້າຄວບເນາະ ໃນເວລາສົນທະນາຕົວຈິງ. Who do you love? ເຈົ້າຮັກໃຜ? ເວົ້າຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. Who do you love? In your heart know well. ໃນໃຈເຈົ້າຮູ້ດີ. ເວົ້າຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. In your heart know well. Wish you good luck. ຂໍອວຍພອນໃຫ້ເຈົ້າໂຊກດີ. ເວົ້າຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. Wish you good luck. Wish you good luck. I feel lonely. ຂ້ອຍຮູ້ສຶກເຫງົາ. I feel lonely. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. I feel lonely. Don't leave me alone. ຢ່າຖິ້ມຂ້ອຍໄວ້ຄົນດຽວ. Don't leave me alone. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. Don't leave me alone. I can't live without you. ຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ໄດ້ຖ້າບໍ່ມີເຈົ້າ. I can't live without you. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. I can't live without you. Stay with me. ຢູ່ກັບຂ້ອຍເນາະ. Stay with me. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. Stay with me. I don't want you to go away. ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄປໃສ. I don't want you to go away. I never forget our promise love. ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍລືມສັນຍາຮັກຂອງເຮົາ. I never forget our promise love. Don't forget that you promise me. ຢ່າລືມເດີ້ທີ່ເຈົ້າສັນຍາກັບຂ້ອຍໄວ້. Don't forget that you promise me. I think that you will remember it well. ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້າຄົງຈະຈື່ມັນໄດ້ດີ. I think that you will remember it well. We are different. ເຮົາຕ່າງກັນ. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. We are different. We can't go together. ເຮົາໄປກັນບໍ່ໄດ້. We can't go together. You should choose a better way than me. ເຈົ້າຄວນເລືອກທາງທີ່ດີກວ່າຂ້ອຍ. You should choose a better way than me. ອີກເທື່ອໜຶ່ງ, You should choose a better way than me. For the better your future. ເພື່ອອະນາຄົດທີ່ດີຂອງເຈົ້າ. For the better your future. ເບິ່ງຈົບແລ້ວ ຢ່າລືມກົດປຸ່ມຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປ. ກົດທຳໄມ?